A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, anda ma tellam, slam Rebbi d ameqqran fell-awen. Azul fell-awen, ama di tmurt n Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer. Slam fell-awen, ama d argaz neɣ tameṭṭut, aqcic neɣ taqcict. Mreḥba yes-wen ar nnuba tazmert, lehlak, lewqaya. Nnuba-agi tettas-d yiwet tikkelt i ddurt akked gma-tneɣ Muḥemmed Ǧudi, akken tuɣem tannumi yid-s. Ass-agi di nnuba-nneɣ ad nehder ɣef ufunzer, ad nehder amek i yettili ufunzer, seg wacu i d-yettak ufunzer, amek ara neḥbes afunzer. Ass-agi akked-neɣ gma-tneɣ Muḥemmed, am akken i d awen-d-nniɣ tazwara, ad s-iniɣ mreḥba yes-k, ɛeslama-inek Muḥemmed. Salam ɛlikum, azul fell-ak a Ḥamid, salam aḥmayan, azul ameqqran i yettwalin akk ass-agi, mreḥba s-yes-wen. Muḥemmed, uqbel ad nebdu, yeɛni uqbel ad k-bduɣ s isteqsiyen, lukan ad yi-tsemḥeḍ ad nwali yiwen n lviti, wa d-uɣaleɣ ɣur-k. Ncallah, Ḥamid. Wid i d aɣ-d-ittwalin, qqimet yid-neɣ, ad nwali lviti, wa d-uɣaleɣ ɣur-k. C'est quel âge je penche la tête en arrière ? La tête en arrière. De mettre la tête en arrière, peut-être. Mettre la tête en arrière ? Non, je baisse la tête en avant. Surtout de ne pas mettre la tête en arrière. Non, la tête en bas. Je prends un mouchoir et je baisse la tête. Quand on saigne du nez, on lève la main inverse de la narine. Lever les bras en l'air. Dans ces cas-là, je prends mon mouchoir. Et ben, je me mouche. Ah bah, je me mouche. Coton que j'imbibais d'eau oxygénée. Je prends en général, je sais pas, un médicament, un Doliprane. Tamponner avec de l'eau chaude l'intérieur du nez. S'il faut mettre du froid là dans la nuque. Mèchage, on comprime et on mèche. Des mèches. Hémostatiques. Des mèches qu'on mettait dans la narine. Bah, le Coalgan ou des cotons hémostatiques. Je mets du Coalgan. On se met du Coalgan. Coalgan. Faut rester calme. Attendre un petit quart d'heure, 20 minutes. Tikkelt tis snat, mreḥba yes-wen anda ma tellam. Am akken i d awen-d-nniɣ, ass-agi ad nehder ɣef ufunzer. Amek i d-yettak ufunzer? Amek ara tḥebseḍ afunzer? Annect-agi irkelli u mazal asteqsiyen wiyaḍnin akked gma-tneɣ Muḥemmed Ǧudi. Muḥemmed, tikkelt tis snat, mreḥba yes-k. Mreḥba s-yes-k, Ḥamid. Salam ɛlikum, azul fell-ak a gma. Allah yesselmek. Muḥemmed, tura nwala viti-agi, nwala deg-s medden, yeɛni ɣef ufunzer i d-ihedder, bien sûr. Ɣef les positions, mi ara funzren, les positions ufunzer. Walakin, meqbel ma ad iyi-d-terreḍ ɣef les positions ufunzer, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ seg wansi i d-itekk ufunzer. D acu d ssebba-s ufunzer? Awalen afunzer-agi, gma-tneɣ Ḥamid, ma d-ɣni idammen seg anzaren, tella yiwet n temnaḍt dagi, waḥed, teqriban, ma tḥesbeḍ seg anzaren-agi ar daxel, waḥed 1 centimètre, 1 n le centimètre. Centimètre. Lǧiha-agi qqaren-as tache vasculaire Kiesselbach S4. Wagi d lisem-ines. Isem-ines. Yeɛni ccɣel d taplakt kan akkagi, teččur yeɛni s iẓuran imecṭaḥ, idammen teṭṭerḍiq, ttṣubbun sma idammen-nni bnadem, tura dinna iɣer. Généralement, tettuci, yeɛni, arrac i yesɛan si ɛamayen armi d 10 snin, u même temps, xaṣṣatan imɣaren. Ugad i iɛeddan 50 sna, umbeɛd ad nefk ukelli, yeɛni, sebbat a gma-tneɣ Ḥamid. Naɛam. Ma nuɣal, yeɛni, ar sebbat, yezmer yiwen, yeɛni, ma tili lǧiha-agi, yeɛni, d taḥessast, fragile, un rhume, ad t-iwet waḍu, tellement d taḥessast lǧiha, mi ara d-yeɛḍes akkenni, zemren ad ṭṭerḍqen iẓuran-agi. Ṣaḥit. Nebɣa kan ad nbeggen belli le saignement du nez, yeɛni mi ara d-ṣubben idammen, qqaren-as l'épistaxis, ttarun-t épistaxis, yeɛni c'est un nom médical scientifique. Wagi yekcem, yeɛni di la spécialité L'Oréal. Tigad, yeɛni, i ixeddmen tamussni tmejjayt, tamussni n la médecine, ayen yeɛnan imezzuɣen, ayen yeɛnan anzaren, ayen yeɛnan lǧiha ujaxux-agi, yeɛni qqaren-as L'Oréal. Tagi d yiwet, amek i k-d-nniɣ, ma ad yeɛḍes bnadem, yezmer ad tili kra n la pression, yeɛni ḍḍeɣṭ ɣef teplakt-agi i k-d-nniɣ, umi qqaren la tache vasculaire Scheimpflug S4, la tache-agi yellan, yeɛni c'est des petites veinules, aṭas, yeɛni iẓuran idammen. Yezmer ad yili un traumatisme, kra n l'accident ara yeḍrun akkenni, imma ad s-tuci lǧiha-agi, imma, yeɛni zemren ad d-asen idammen si lǧiha tayeḍ, mi ara twaliḍ bnadem acu n iẓuran i yesɛan. Wagi d le spécialiste qui décide. Ma s funzer-agi ara d-nhedder fell-as, yeɛni llan wigad iwumi iḍerru s funzer-agi, yeɛni ur iḥebbes ara. Amek i k-d-nniɣ l'âge, ad tafeḍ si ɛamayen ar 10 snin, ar sufella n 50 sna, llan les cas, yeɛni n wiyaḍ, n yilmeẓyen wiyaḍ, neɣ wigad i yesɛan surtout l'hypertension, neɣ sɛan kra n lmuckila, tura ad nehder fell-as. Yeɛni ma tettuci tejreḥ lǧiha-nni, tezmer ad tili d taḥebbuyt ar daxel, yezmer ad tili, ad imneɛ Rebbi lmumnin, ad imneɛ akk, yeɛni, seg wasmi si les tumeurs-agi, tezmer ad tili tumeur ar daxel. En même temps, qqaren-as la tumeur fibrome nasopharyngée, zeɛma gar le pharynge, en même temps, semma d inzaren, ad tili une tumeur, ad tafeḍ termi ur teḥla ara akkenni, chaque fois ad teṭṭerḍeq s idammen. Wagi, yeɛni ma bnadem yelḥeq ad iwali iman-is ur ḥebbsen ara idammen-is chaque fois akkenni, ad yekkes, yeɛni, ssebba-nni i d-yettasen seg iẓuran kan, neɣ d ssebba d tayeḍ. Wagi c'est le spécialiste, netta ara yeddisidin. Netta ad iẓer, yeɛni, ma tella d ajraḥ normal, yezmer ad k-d-yini mɛa lweqt ad teḥlu, ma iwala c'est nécessaire, ad k-yesɛeddi yiwet lɛamaliya umi qqaren la cautérisation, tagi ad nehder fell-as umbeɛd a Ḥamid. Llan kra les problèmes, zeɛma la tension, ad tafeḍ win as-yettalin ḍḍeɣṭ, yesɛa la tension daymen, ad tafeḍ, yeɛni, ma tali la pression deg iẓuran, ma tella d taḥessast lǧiha-agi mliḥ, ad teṭṭerḍeq, ad teṭṭerḍeq, ad ṣubben i bnadem idammen. Subḥan Allah, des fois, au lieu bac ad yeṭṭerḍeq uẓar ara yilin ar lǧiha uqerru, ad d-tefk la paralysie i bnadem, ad tafeḍ bnadem-nni teṭṭerḍiq-as lǧiha-agi, ttuffuɣen-d waman, yeɛni ad s-tenqes la pression. Des fois yettili kra n leṣlaḥ di lɛamaliyat-agi, mais bnadem, ɛla kulli ḥal, daymen ma yehlek la tension, ma ifunzer d akkagi, tezmer ad tili la tension d ssebba. Nekni ad nini, yeɛni, bnadem i yesɛan la tension, daymen ad tt-iqas, daymen ad iḥader iman-is. Llan ugad ihelken, yeɛni, lehlak n wasmi tasa, gma-tneɣ Ḥamid, yeɛni la cirrhose, la cirrhose ufan-tt d yiwet n ssebba daɣen, tezmer ad d-tefk asfunzer-agi, neɣ wigi ittessen l'alcool. Ad tafeḍ des fois les excitants-agi, imi mu qqaren, yeɛni, ddexxan aṭas, l'alcool aṭas, les drogues aṭas, wigi ssalayen, yeɛni, asmi des fois ḍḍeɣṭ, yezmer ad yili ḍḍeɣṭ-nni, yeɛni, mačči pathologique, yeɛni, mačči d lehlak i d-yusan si turin, neɣ lehlak i d-yusan seg wul, ad isali akka ḍḍeɣṭ temporaire, xaṭer aṭas n wasmi ad tafeḍ yeswa lqahwa aṭas, neɣ ad tafeḍ yeswa l'alcool aṭas, neɣ ddexxan aṭas, ad tili une pression, ad tili une bouffée de chaleur, ad iṭerḍeq asmi inzaren-is, yeɛni, ad ṣubben idammen. Wagi, généralement, ayen yeɛnan akk, surtout l'hypertension, amek i d-nenna, bnadem ad iḥader mliḥ, mliḥ iman-is. Nekni, walakin, naɛam, semḥ-iyi. Ma yella kra tkemmleḍ di ssebba. Maɛlic, seqsi-d, Dda Ḥamid. Nekk bɣiɣ kan tura ma k-id-thedreḍ ɣef ssebbat irkelli i izemren ad tili bac ad ifunzer lɛebd. Tura lɛebd ahan ifunzer. Nekni cfiɣ, nekkini cfiɣ di tmurt ma ad ifunzer lɛebd, qqaren-aɣ-d ilaq ad tesbeddeḍ aqerru-k, de façon à ce que ar deffir, de façon à ce que tḥebseḍ idammen. U nxeddem-itt, nekni ur neẓri ara. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, yadra yella webrid amek ara tḥebseḍ idammen-agi? Tura Ḥamid, nekni amek i d-tenniḍ, barakallahu fik, yeɛni surtout ɣimin ass-agi i t-id-newwi. Awalen yeḥma lḥal di tmurt Lezzayer. Aṭas i yesɛan liḥala-agi ttfunzurent. Des fois mi ara yeḥmu lḥal ad tafeḍ meskin yeṭṭes akkagi, ma yettfunzur deg yiḍ ad tafeḍ yeṭṭes, yettfunzur ur d-yuẓer ara. Naɛam. Axaṭer des fois amek i d-nenna d lḥamu, lǧiha-agi fragile aṭas, aṭas. Nekni sḥefḍen-aneɣ, amek i d-tenniḍ, ad terreḍ aqerruy-ik akka ar deffir, walakin newwi-d yiwet la vidéo ma twalaḍ a Ḥamid. Naɛam. Yeɛni xedmen, yeɛni, kra n l'interview, leḥḥun deg iberdan. La vidéo-agi tessers-d faux, yeɛni d leɣlaḍ, tessers-d vrai. Seqsayen-ten mi ara tfunzreḍ acu ad txedmeḍ. Llan wid yessinen ara, qqar-as, yeɛni, ad rreɣ aqerruy-iw ar deffir, aṭas i seqsayen-as ad rreɣ aqerruy-iw ar deffir, akkagi, ad qqimeɣ akkagi. Walakin ma terreḍ aqerruy-ik akkagi, idammen ad ruḥen ɣer la gorge-inek. Des fois, mi ara telli, yeɛni, tezmer ad k-yecreq, ad telli l'épiglotte-nni, ad ruḥen, yeɛni, ar lǧiha n wasmi la trachée, yeɛni ajeɛbub-nni i yettawin ar turin. Donc, ma yekcem idammen, yezmer ad k-yeṭṭef un choc a Ḥamid. Zeɛma tettwaxenqeḍ neɣ acu, umbeɛd yewɛer lḥal. Tagi d yiwet, tagi donc c'est faux. Llan wigad i d-yennan ad nerr aqerru-nneɣ ɣer deffir akkagi, yiwen ad s-yini ad nessired s waman, ad d-qqar aman akkagi, yiwen ad s-yini aman yeḥman, yiwen ad s-yini s l'oxygène, yeɛni ad tekcem akkagi. Wigi d lḥaǧa, yeɛni ur ilaqen ara bnadem mi ara d-irfed. Donc, tabrat nniḍen ad nceggeɛ, llan waḥed xemsa n leḥwayeǧ a gma-tneɣ Ḥamid, bnadem ad yeqqim, ad yeqqim la position-agi, ur yettɛewwij na akkagi, ur yettɛewwij na s uzelmaḍ, na, yeɛni, lǧiha uyeffus. Ur yettuɣal ar deffir, ad yeqqim la position droite akkagi, amek i lliɣ akkagi. Normal. Naɛam, umbeɛd la deuxième des choses, ad iṣubb cṭuḥ aqerruy-is akkagi. Ar zdat. Ar zdat, ad t-yanklini cṭuḥ. Twaliḍ di la vidéo, sma tameṭṭut-nni d-werran, teqqim akkagi, mbeɛd texdem akka cṭaḥ ar zdat, u même temps temseḥ ciṭaḥ idammen-nni, tagi troisième fois, la quatrième fois, ilaq ad terreḍ amecwar-nni, yeɛni, ad tzeyyreḍ zagi s ttawil kan, ad txedmeḍ une pression. Ma txedmeḍ la pression-agi, ad teqqimeḍ waḥed 3, 4 n ddqayeq akkenni, généralement, mais le temps complet, iɣimi-inek d rraḥa-inek, 15 n ddqayeq akkenni. 15 n ddqayeq, yeɛni, bac ad tefkeḍ même lweqt i la coagulation, yeɛni idammen-nni ad qquren swaswa, xaṭer ar daxel idammen n bnadem, di l'hématologie profil, umi qqaren l'hématologie profil, yeɛni akk idammen, llan kra les plaquettes i sen-qqaren, kra leḥwal akken ar daxel idammen, lxedma i xeddmen, yeɛni c'est pour coaguler, ad sḥebsen idammen-nni. Donc, ma txedmeḍ akkagi, lǧiha-nni yettwajerḥen, temtem, yeɛni ad teḥbes. Ad teḥbes, walakin llan wigad i d-yessufuɣen aṭas, yeɛni idammen, ma telliḍ di lǧiha, ma telliḍ di lǧiha anda i tesɛiḍ, yeɛni, aman, llan waman, llan waman bac ad tessirdeḍ, teṭṭfeḍ amucwar-inek, ma ur telliḍ ara deg uxxam, tesɛiḍ les compresses, yeɛni les compresses-nni yesteɛmalen di sbiṭar neɣ acu, telliḍ di yiwet lǧiha, testeɛmleḍ aman, ilaq ad d-nesreḍ, ad d-tessufɣeḍ akk idammen-nni i yeqqimen qquren ar daxel. Mi ara d-yeffeɣ kullec akkenni, des fois, tellement idammen-nni, asmi ak d-xedmen, semma du sang coagulé. Idammen yeqquren akkenni, ttṣubbun, yeɛni s ijeɛbuben. Ad d-ffɣen wigad-nni, ad teṭṭfeḍ amucwar-nni, ad d-tɣelqeḍ akkagi. Ad tṣubbeḍ cṭuḥ uqerruy-ik, ad d-tɣelqeḍ dans une position assise, teqqimeḍ waḥed 15 n ddqayeq. U même temps, ma tufiḍ aman, yeɛni i iṣemmḍen, aman i iṣemmḍen, yelha daɣen ad sen-txedmeḍ aman iṣemmḍen, ad teblukiḍ akka. Mais mačči amek i d-nnan, yeɛni di la vidéo-nni seqsazen, yenna-yak ad xedmeɣ aman yeḥman, ad xedmeɣ l'oxygène ar daxel akkagi, yeɛni leqṭen ad tekcem akkenni, winna xaṭi. U même temps, llan kra, Ḥamid, ak leqṭen tagi, ma yewwi bnadem-ik yid-s, win yettwalin iman-is, yeɛni yettfunzuren, yelha ad yawi, yeɛni, ar daxel tkarṭabt-is, neɣ daxel n ṣṣak-ines, ad yawi ttawil, bac unka yeffunzer-d, ad yejbed la compresse-nni, ad yeɣleq, u même temps, ad d-isekcem une petite mèche, amek i d-werran, yeɛni, asmi di lvidéo-agi. U des fois, illa ddwa-agi umi qqaren le Coalgan, yettas-d akken, c'est une petite mèche, deg-s kra n lecɣal ar daxel ara yesḥebsen idammen. Le Coalgan-agi, ad t-tesserseḍ directement. Wagi, wid iwalan iman-is, yeɛni, belli yettfunzur-d, ad yawi ttawil ar daxel n ṣṣak-ines, xaṣatan azɣal. Donc, daymen deg uzɣal-agi, ar daxel n ṣṣak, taqerɛet n waman, ma yettfunzur-d bnadem ad yawi ttawil-agi lkwalgun, yeɛni, en même temps leqṭen, en même temps des compresses neɣ tamucwart. Akka bac, ça dépend anda ara iɛeddi, ma yufa ara, yeɛni, anda ara yessired, asmi yesɛa ttawil-is bac, asmi. Ma iwala iman-is yettfunzur-d lḥaǧa ur iḥebbsen ara, ilaq daymen ar ṭṭbib, amek i d-nettweṣṣi dagi a Ḥamid, parce que ṭṭbib ad s-yexdem akk les analyses, ad s-yexdem les analyses, l'hématologie profile, ad iwali akk idammen-is acu yellan deg-sen, yeɛni, semma l'hémoglobine ad tenqes, ur tenqes ara, parce que généralement, wigi deg ttḍeɛɛin aṭas idammen, syagi ad tafeḍ yuɣal d awraɣ, ad tafeḍ, yeɛni, aṭas uḍeggeɛ idammen ad s-feclen. Ad yefcel. Ma yuɣal d awraɣ akkenni, ma as-yexdem ṭṭbib l'analyse idammen, umi d-neqqar l'hématologie profile, lecɣal idammen, ad iwali l'hémoglobine-nni ma tenqes, neɣ lḥaǧa i yellan, yeɛni, ur teɛdil ara tasmit. Tella yiwet lḥaǧa deg idammen daɣen, yiwen le test, lecɣal umi qqaren la coagulation, le profil de coagulation. Wagi bac ad iwali amek i leḥḥun idammen-is, idammen-is ya hel tara teqqlet, ya hel tara xfifit, xaṭer llan wid iteqqlen idammen-nsen, a gma-tneɣ Ḥamid, llan wid ixfifin idammen-nsen. Ad tafeḍ win iteqqlen, ttaken-asen ddwa. Ad sen-fken kra n ddwa, umi qqaren Santona warfarin, ddwa-agi, yeɛni, ma llan teqqlen idammen-ik, ad ten-yerr xfifit. Donc, la plupart, wigi yettaken ddwa-agi, ttessen ddwa-agi, ad ten-tafeḍ, ad icreḥ kan akka ciṭuḥ, ur ḥebbsen ara idammen-is. Llan wigad yesɛan problème de l'hémophilie daɣen, wigad ma yejreḥ daɣen yewɛer bac ad yeḥbes idammen-is. Donc daɣen wigi yettfunzuren, l'aspirine daɣen, neɣ lparacétamol aṭas, d lḥaǧa i yessazzalen mliḥ, mliḥ idammen, axaṭer tesɛa kra n lmadda ar daxel l'aspirine, paracétamol, lmadda-ines bac ma yella, yeɛni, teqqlen mliḥ idammen, ad fsusen akka, ad yuɣal, yeɛni, xfif idammen-nni. Donc, ma yettwajreḥ, lḥaǧa ur iḥebbsen ara. Ɛla kulli ḥal, mi ara truḥeḍ ɣer ṭṭbib, netta ad k-id-yesseqsi akk lecɣal-agi. Naɛam. Muḥemmed, bɣiɣ kan, xaṭer akken i d-teḥkiḍ keččini, amek ara tesḥebseḍ idammen, yusa-yi-d yiwen usteqsi, nekkni daɣen, zik-nni qqaren-d ttarra aman isemmaḍen deg uɛenqiq-ik bac akkenni, soi-disant, bac akkenni ad txedmeḍ idammen, yeɛni, ad qquren idammen. Yadra wagi dɣa ṣṣeḥ winna, neɣ? Tella lḥaǧa-agi, Ḥamid, mi xedmen d leɛwayed, mi médicalement, d xemsa n leḥwayeǧ-agi d-nehḍer. Ad yeqqim bnadem ad yesteɛfu, ad yexdem une compression, ad yexdem kra n ḍḍeɣṭ ɣef lǧiha-agi. Ma yexdem ɣef ḍḍeɣṭ ɣef lǧiha-agi, llan 3 minutes ad s-yeḥbes idammen, 5 minutes. Qqim akkagi, steɛfu s leɛqel, ṭṭef mliḥ waḥed 5 n ddqayeq, armi d 15 n ddqayeq, automatiquement ad ḥebsen idammen-agi. Tagi, ma tella, yeɛni, d ssebba, mačči d lehlak i yellan, a gma-tneɣ Ḥamid. C'est pour ça i d-nenna, win iwalan iman-is, yeɛni, idammen-is ur s-ḥebbsen ara akkagi, ṭul lɛam, u ma nṭuṭ deg idammen, wagi, min lmefruḍ, yeɛni, ilaq ad iruḥ ɣer ṭṭbib. Ur leɛɛeb ara, bac ṭṭbib netta ara iwalin d acu n ssebba, yeɛni, amek i k-d-nenna, ma s-ixdem akk les tests, d acu n ssebba i yeǧǧan umdan-agi, yeɛni, ttruḥun-as idammen akkagi. Walakin, ṣṣeḥ, amek i d-tenna tabrat-nneɣ, ad tt-id-nesselḥeq akkagi, yeɛni ma tfunzrem-d ur ilaq ara ad terrem aqerru-nwen akka ar deffir, asina, qqaren zeɛma idammen ad ruḥen ar deffir ur ttṣubbu ara akkagi, c'est faux. Idammen sɛan kra n lmadda ara kuwagilin ad qqaren, mi ara sen-txedmeḍ kan une petite pression akkagi s umucwar, normalement ad tuɣal d normal. Amek i d-nniɣ, daymen ad yili leqṭen, amek i twalaḍ dagi ddwa-nni, le Coalgan, ad t-tkecmeḍ akkagi, neɣ yettnuzu directement, ad t-id-telliḍ, yeɛni, si tqucciḍt-nni-ines, si dimmac, ad t-id-tkecmeḍ akkagi. Wigi d pour les gens, yeɛni, i yettfunzuren, wigad, yeɛni, yesɛan lǧiha-agi d taḥessast mliḥ, mliḥ, yezmer ad yeɛḍes, ad ṭṭerḍqen, yeɛni, inzaren-is, yezmer, yeɛni, ad yeḥmu lḥal, neɣ des fois seg usemmiḍ, a Ḥamid. Même asemmiḍ, des fois seg usemmiḍ, zemren ad ṭṭerḍqen, sma, iẓuran i yellan ar lǧiha-agi n wanzaren. C'est pour ça, la tache vasculaire-agi umi qqaren Kiesselbach, S4, amek i k-d-nniɣ, tella f waḥed 1 centimètre, mi ara tkecmeḍ akkagi seg wanzaren, i d-yusan, yeɛni di lǧiha nasale, la muqueuse i s-qqaren nasale, d taḥessast mliḥ, mliḥ, des fois. Hada huwa. Des fois, c'est pour ça, bnadem, yeɛni, lǧiha-agi, gma-tneɣ Ḥamid, il faut bien la nettoyer. Nettat le meilleur, seg wasmi tamecṭuḥ, ad tkecmeḍ akka aman, ad tessufɣeḍ, parce que le microbe, amek i s-ttsemmin wigad i ixeddmen di tmussni n tmejjayt, la médecine, le domaine la microbiologie, ayen yeɛnan les microbes, ayen yeɛnan les microbes, ma tkecmeḍ aman akkagi, ad tessufɣeḍ akk les microbes. Les microbes bac ad k-d-ixdem l'infection, ilaq 100 000 microbes, yeɛni par millimètre, 100 000 microbes par millimètre cube, yezmer ad k-d-ixdem l'infection-agi. Donc, imaginez nekni s lwuḍu, déjà ma txedmeḍ lwuḍu cinq fois par jour, ad tessufɣeḍ les microbes-nni, yeɛni ur tettaǧǧaḍ ara le microbe il va se multiplier bac ad k-d-ixdem une infection ar daxel, ad tettuɣaleḍ ad tḥukkuḍ, tezmer ad k-tuɣal d taḥebbut neɣ ci. Donc, daymen il faut nettoyer dagi, parce que d amkan, xaṭer mi ara teɣreḍ ɣef lǧiha-agi, gma-tneɣ Ḥamid, ad teɣreḍ ɣef lǧiha-agi n wanzaren, la muqueuse-agi tesɛa aṭas n lxedma, yeɛni nekni balak ur tt-nẓerr ara, walakin les médecins i ixedmen la spécialité, yeɛni ḥaca f l'oreille, ḥaca f inzaren-agi, mi ara teɣreḍ lḥaǧa d tameqqrant. Amek mi ara yekcem, yeɛni lehwa syagi, llan kra n leḥwayeǧ ara d-teṣfi lehwa-yagi, amek ara yelḥeq l'oxygène, yeɛni ar lǧiha n wedmaren, amek lḥaǧa ur yeṣliḥen ara ad tt-yeǧǧ akk, yeɛni ur tkeččem ara, d lɛaǧib amek i d-yettwaxleq lɛebd-agi. Donc, yelha bnadem ad iḥader mliḥ ɣef wanzaren-is, ur ttaǧǧa ara iman-is, yeɛni s les microbes, ḥaca ma yelḥeq bac ad tili une infection, u keččini ad d-tiniḍ des fois, yeɛni, peut-être mačči lḥaǧa iɛeqlen, imagine keččini même respirer ur tettrespireḍ ara mliḥ, taguni ur tegganeḍ ara mliḥ, ḥaca f lḥaǧa n wasmi lehlak ara k-d-yefken, yeɛni une inflammation neɣ une infection au niveau de la muqueuse nasale, yeɛni lǧiha n wasmi n wanzaren ar daxel. D acu ad ak-d-iniɣ, a Muḥemmed, tanemmirt tameqqrant ɣef ayen akka i d aɣ-d-tenniḍ, u ɣef nnaṣiḥ-agi i d aɣ-d-tefkiḍ, nekkini, ncallah ad ilin kan wigad i d aɣ-d-iwalan, tigad i d aɣ-d-walan, yeɛni, teslam-d i nnaṣiḥ i d-yefka gma-tneɣ Muḥemmed, u teẓram tura amek ara txedmem ma tilim tama n liḥala, neɣ zdat liḥala n win i yeffunzren. Yeɛni bnadem ad iḍfer s nnaṣiḥ-agi, u ncallah, yeɛni, ur iɣelleṭ ara, ur ikeččem ara di lḥaǧa nniḍen. Muḥemmed, ma yella kra i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, mreḥba yes-k. Ma ulac nekkini, Nekkini acu d-tenna Ḥamid, yeɛni aql-aɣ deg unebdu. Di tmurt n Lezzayer, nesla belli les températures ulint mliḥ mliḥ. Awalen, axaṭer mi ara d-ilḥeq anebdu am akkagi, la température ara ilḥeqen des fois qrib 50. Ad nenṣeḥ surtout arrac, yeɛni imɣaren akkagi, ur ilaq ara ad lḥun aṭas ddaw yiṭij. Ddaw yiṭij-agi. Au même temps, mi ara teɣli ciṭuḥ tasmuḍi, bnadem ad ten-issufeɣ. Surtout mi ara ruḥen lweqt-agi n lebḥer, akkagi, gma-tneɣ Ḥamid, bnadem ad iḥader. Sma si les chocs-agi n wiṭij, nekkni nessekcem-d le sujet-agi, yeɛni ufunzer, bac ad nweri medden, yeɛni amek ara frun iman-nsen liḥala-agi. C'est un geste, yeɛni, mačči d lḥaǧa, yeɛni lehlak d ameqqran acu, mais bnadem acu ara yexdem ma yili zdat les situations-agi. Daymen aman ilaq ad ilin ar daxel ukabu. Ma, yeɛni tawacult truḥ kif kif ar lebḥer, yelha ad xedmen deg uxxam une boîte de pharmacie. Yeɛni kra tebwaḍ, yeɛni n ddwa, anda yili akk ttawil. Fahem? Ad yili kra n ttawil, yeɛni les pansements-agi, les compresses, mačči d ddwa ara d-lqala, ddwa ar daxel. Lḥaǧa ma teḍra lḥaǧa, yeɛni, temtem illa ttawil, yezmer bnadem ad yegzem ciṭuḥ akkagi, yezmer bnadem ad ifunzer. Ad ifunzer, yezmer bnadem ad yejreḥ ciṭṭaḥ, yeɛni kra n ttawil, ma ur ssinen ara amek ara xedmen ttawil-agi, zemren ad ruḥen ar lfarmasya, yeɛni ugad yeznuzen akk asmi ddwa n lǧerḥ-agi, asmi tukelli, ad t-id-seqsin, ad sen-ini, yeɛni, acu ilaq ad xedmeɣ dans une boîte de pharmacie. Des fois, ilaq, yelha timqestin ad ilin ar daxel, sma tkupiḍ lḥaǧa. Wigad yettruḥun ar lebḥer, axaṭer des fois, yeɛni, ma tiliḍ di lǧiha n lebḥer, tzemreḍ ur tseɛɛuḍ ara walu kid-k. amek i xeddmen dagi, ad tafeḍ akk, yeɛni tikerrusin-nsen daymen ar deffir xeddmen-d une boîte de pharmacie, lɛalla ad teḍru kra n lḥaǧa, surtout ma ilin arrac akkagi, ad ten-tafeḍ ttazzalen, ttsuṭin lebḥer syagi. Donc, yiwet dagi, généralement, ma tafeḍ les plages akkagi, les pompiers-nni yettɛassan, sɛan ttawil-agi, umeɛna merrat mi ara tbeɛdeḍ akken kra n temnaḍin, ad tafeḍ, yeɛni, ulac ttawil-agi. Donc, bnadem, mɛa lweqt a Ḥamid, mi ara nexdem tiɣimin-agi-nneɣ, ad d-nefk, yeɛni, kra n ttawilat, bnadem ad tent-yeḥfiḍ, ma yili deg uxxam acu ara yexdem. Am ass-agi amek i d-nenna, yeɛni, c'est très simple, mi nwala la vidéo-nni, ad twaliḍ di Fransa seqsan lɣaci, qqaren-asen acu nexdem, ur ssinen ara. Ur ssinen ara. Wigad yessnen ad ten-tafeḍ ɣran, ad kecmen l'internet, neɣ ad iɣer taktabt, yeɛni, les premiers soins, ad yissin amek ara yexdem. Donc, mɛa lweqt, nekkni ad nettak kra n tebratin akkagi, ma ilin deg uxxam akka medden, yeɛni, ma yeɣli yejreḥ, mi ara yeɣli yiwen ad s-texdem, surtout leḥwayeǧ, les premiers soins-agi, bac wigad yettwalin, ncallah, ad awin kra n lfayda, ma meṭṭuḍ iḥfiḍen kra n leḥwayeǧ, surtout ma iḥreq ciṭṭaḥ bnadem deg uxxam, ma yeɣli, amek ara, acu la position ara t-yerr, acu ara yexdem. Yeɛni, en cas n wasmi les premiers soins de ressuscitation, yeɛni bac ad yuɣal bnadem-nni yeɣli ad ineffes bien, ad s-d-tuɣal la circulation. Wigi mɛa lweqt ad ten-id-nexdem, lɛalla ulac ṭṭbib zdat-k, ulac, yeɛni, yiwen i yessnen le domaine zdat-k, keččini ad teḥfiḍeḍ bac ad txedmeḍ le premier geste, yeɛni acu ad txedmeḍ zdat liḥala-ya. بارك الله فيك. هذا هو. Ma yella kra useqsi a Ḥamid, aql-aɣ dagi. Cukkeɣ newweḍ ar taggara, a Muḥemmed, newweḍ ar taggara ass-agi. U ncallah, am akka i d-tenniḍ, ncallah di, yeɛni, nnubat tiyaḍnin, ncallah ad d-nawi kter u kter lmeɛlumat i watmaten-nneɣ akked tyesmatin-nneɣ, bac am akka i d-tenniḍ, ma yella yeɣli yiwen deg-sen, gar-asen yehlek, ad issinen, at least, au moins d acu ara xedmen meqbel ma yewweḍ-d ṭṭbib, neɣ meqbel ma ssawḍen-t ar ṭṭbib. بارك الله فيك. Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, akken newweḍ ar taggara n nnuba-nneɣ n wass-agi, timlilit yid-wen ass n lexmis i d-iheddun di tazmert, lehlak, lewqaya akked gma-tneɣ Muḥemmed Ciri Mirni. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d sslama n Rebbi.